Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa kembali di Wawan Gipsum. Proyek kali ini kita akan membuat video mengenai cara memasang lampu sembunyi atau lampu LED strip di plafon gipsum. Oke, sebelum ke video intinya, alangkah baiknya kita bumper dulu. Oke, langkah pertama kita buat dudukan lampunya menggunakan sisa-sisa atau potongan-potongan bot seperti ini. Kira-kira lebarnya 2 cm dan cara menempelkannya menggunakan kompon A+ atau sejenisnya. Tujuannya adalah agar tidak jatuh ketika lampu memuai, karena biasanya kasus pada lampu sembunyi ini ketika lampu hidup terus-menerus dia akan panas dan memuai. Alhasil perekat akan copot. Dan cara ini adalah cara paling efektif untuk menanggulangi hal-hal seperti itu. Dan selanjutnya kita pasang double tips di bagian belakang lampu stripnya. Nah, double tips ini adalah sebagai perekat utamanya. Sebelum menempelkan lampunya, kita lubangi terlebih dahulu wadah atau media yang akan dipasang lampu. Lubang ini berfungsi sebagai wadah colokan atau wadah instalasi lampunya. Setelah itu kita masukkan lampunya lewat belakang atau juga bisa lewat depan jika lubangnya cukup untuk memasukkan colokan lampunya. Selanjutnya tempelkan satu persatu double tips yang sudah kita pasang tadi. Selanjutnya pasang skrup di bagian atas lampu. Nah, ini adalah tahap terakhir dari pemasangan lampu LED strip ini. Nah, kenapa harus dipasang skrup sedangkan tadi sudah dibuat pengganjal di bagian bawahnya dan sudah dipasang double tips? Nah, begini penjelasannya.
Jika lampu panas dan memuai, biasanya double tips akan lepas dan posisi lampu akan ketarik ke atas. Hal itu menyebabkan sinar lampu tidak rata. Makanya kita pasang skrup di bagian atasnya. Boros sedikit nggak apa-apa, yang penting konsumen puas dan rezekinya bisa berkepanjangan dan barokah. Amin. Oke, mungkin video kali ini cukup sampai di sini. Semoga bermanfaat. Jangan lupa like dan share video ini, lalu subscribe channel ini. Tetap semangat dan jangan pernah menyerah. Akhir kata, kurang lebihnya saya minta maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hey.